Ye kubhizi kule veki guys, wonke umuntu ufuna uba sisimenxe of the week andiyani uba mandiqale ngaphi. Bofu masiqala bebhaka kula msasazi une-speech impediment enxa yalamazinyo asebhizi ne-social distancing. Uyayazi la third wheel kula breakfast yondlayo ekuseni yomhlobo wenene, andiyazi i-breakfast uba ibiza kondla nini na, but ke yasangodiscuss igama leshow apha. Thina sisimenxe challenge idyani sizibizela i-depression kude le la former yellow bone yeke nje uba seyibeige ngoku. Nonsense ye-fruit cake yabonakala uba zezi zikhule nge-cornflakes. Mani iteketithi ubanjwe ngedlele kuthiwa kasey-cute. Zezi zifragile kaloku eziyazilala ngewanzi. A whole fucking fruit cake ene-skin care routine. Uzawuguga kakubi ngathi nguBlade Nzimande shem unyana kasisi Nokuku. Ndingunyana kaNokuku. Igama likamama nguNokuku. Ayinokuku, Nokuku. Ngava umuntu nje esithi Nokuku kumapha okanye elibiza wrong. Suyicacisa asikho lapho namhlanje fruit cake. Kunzima ukhulele ezifama kodwa umuntu afike ebhaya afuna uthi rice nge-fork and knife. Uyambona nje nawe bakanayo kwayi-confidence obambe eza utensils. Ndizike ndingayazi noma mandithini mina ne-fruit cake echonyelwa iBaloon nge-birthday yayo. iDyan ibala nje zilimela kaloku iphume kuloo nto leyo. But ke asikho lapho namhlanje guys. Hakhani be serious guys. Uyadijela nodijela lo muntu umebhaya ngathi uconfused kwayena. Athethe inyani mnganami noba zeza mix zikapasta izi. Qha yena kuthiwe makamebhanga lahlisi bengathi ikhonto ayenzayo shem. Usoft umjongile manje umjita nimthatha serious nakule fight yabo nge-25 kaSeptember. Nela rasta le gospel besandoqhazukelwa zibhlukwe. Kanti wona lo ngumjita ubhikina ngebhlukwe eziyi-2. But ke wethu guys, kumuntu naye umjita mani yazi, noba ke usoft and sensitive akazungathandwa shem naye andiko perfect mna kuqala.